Salut, bienvenue dans l'émission qui s'intéresse à l'histoire des plus grands tubes. J'avais envie de vous parler aujourd'hui du premier véritable hit de la chanteuse américaine Sheryl Crow, All I Wanna Do, qui lui a permis d'être découverte par le grand public français en 1994. La musique de Sheryl Crow est un mélange de rock, de pop, de folk et de country. Elle a remporté depuis le début de sa carrière 9 Grammy Awards, tout en vendant plus de 30 millions d'albums. Pourtant, cela ne fut pas si aisé pour en arriver là. La carrière de Sheryl Crow dans la chanson débute lentement. Originaire du Missouri, la jeune femme part à Los Angeles en 1986, âgée de 24 ans, pour tenter de se faire connaître. Elle occupe alors un emploi de serveuse tout en essayant de décrocher des contrats en passant des auditions. Elle travaille également à la réalisation de plusieurs jingles publicitaires. Elle auditionne alors pour être chanteuse backup de Michael Jackson. Elle est engagée sur le Bad World Tour durant 2 ans. À la fin de la tournée en 1989, elle continue à faire du backup pour des chanteurs comme Sting, Rod Stewart ou Stevie Wonder. En même temps, elle écrit des chansons interprétées par Céline Dion et Eric Clapton. Au tout début des années 90, le producteur Hugh Padgham est impressionné par le talent de la chanteuse et présente une démo de Sheryl à la société I&M Records. Sheryl signe rapidement sous ce label sans pour autant avoir un album immédiatement. Sa carrière solo débute un peu après la rencontre avec le producteur Bill Bottrell. Son premier album sort à l'automne 1993. Il porte le nom de Tuesday Night Music Club en souvenir des concerts qu'elle donnait dans des clubs musicaux locaux les mardis soirs. Ce premier album comprend le single Leaving Las Vegas qui fait connaître la chanteuse à grande échelle pour la première fois. Mais c'est bien avec le tube All I Wanna Do que Sheryl Crow poursuit son ascension dans les charts. Ce morceau entraînant et frais, aux phrases légères, sort définitivement Sheryl Crow de l'anonymat de son Missouri natal. Au Grammy Award en 1995, elle remporte plusieurs titres convoités, comme celui du meilleur titre de l'année ou de la meilleure chanteuse pop.